J'ai arrêté de faire. C'est comme... C'est comme des grands coups qui déchirent tout dans mon crâne. T'as fait quoi de tout ce temps? Profites-en pour te faire un réseau. Qu'est-ce que t'as foutu de tout cet argent alors que tu fais rien de tes journées? Réponds à des annonces de tournage, hein, c'est là que tu te feras de l'expérience. Bon, en stage, ça sert à rien. Tous tes amis sont occupés parce qu'ils bossent alors que toi t'en branles pas une et tu te morfonds dans ton immobilité. Hello mon grand, comment ça va? On sait jamais où tu ou ce que tu fais donc on n'envoie pas de message. Qui est amoureux d'une époque. Ça va? Ton court-métrage il en est où? Tu sais, il est sûrement passé à autre chose. Ça fait longtemps que tu nous as rien montré. C'est quoi le prochain projet? On te voit plus trop depuis un moment le Parisien. Alors c'est comment Paris? Tu dois faire tel. Alors c'est comment Paris? Bouge. Bouge. T'as les places en deux. Bouge. Ça finit par passer. Ça arrive au moins une fois par jour, sans répit. Faut croire qu'à 34 murs blancs me pèsent. Ils sont ma prison dorée. Personne pour m'en sortir. C'est comme un cocon rempli de liquide amniotique dans lequel on se recroqueville au plus profond de notre âme pour échapper au dehors. Et putain c'est grand. Putain c'est dense. Et putain c'est rance d'être dans cette putain d'errance. Une jungle. C'est tout ce qui m'attend dehors. Devoir affronter leur regard, leur bienfaisance et leur douce parole pour me réconforter. Ils tentent de m'extraire de toi. Et le temps d'un instant, ça marche. Jusqu'à te retrouver à la croisée d'une place que je ne connais que trop. Parce que sans toi, je suis orphelin. Je suis né il y a pas si longtemps, et sans berger, le mouton s'égare. Chaque seconde de ma courte vie portait la marque de mon berger. Mais il n'est plus là. Alors le mouton doit apprendre seul, et vite. Mais en allant vite, il fait des erreurs, et ces erreurs entraînent ses petits copains moutons avec lui. Mais ils n'ont pas à subir les erreurs de leur ami immature qui fait ses premiers pas dans la vie. Alors ils partent. Et le petit mouton, même s'il sait que c'est de sa faute, il ne peut s'empêcher de foncer, tête baissée, emporté par son élan. Et lorsqu'il se rendit compte qu'il était maintenant dans une clairière, bien loin de chez lui, les arbres comme seul compagnon, il prit enfin le temps de contempler le long chemin qui l'a tant éloigné du berger. Ah, bien sûr, il y avait songé avant, mais il ne pouvait que repousser ses pensées, craignant de devoir faire face aux entraves qui l'empêchaient d'avancer, de faire. Je ne peux rembobiner le cours de ma vie. Il ne reste qu'à payer la dette des erreurs répétées. J'ai été plus orgueilleux que l'empereur dictant sa loi, oubliant que de la chute, le silence est dense. Ou parfois, c'est un vortex faisant couler les mots de ma bouche et j'ennuie les gens avec ça. Désolé pour eux, je dois encore trouver moi-même des champs de tournesol plus radieux. Car mon berger m'a tout appris. Il m'a ouvert les portes de mondes que je voulais connaître, mais dont les battants restaient fermés, car personne à l'intérieur ne remarquait que j'attendais juste là, devant. Il a été ma béquille, la fenêtre par laquelle j'ai tout connu. Je le sens souffler à mes côtés quand je dors, telle une ombre. Aux prémices de mon naufrage, je n'osais plus pousser cette porte. Son image était trop présente. Si je la passais, il était là, avec moi. Je n'ai connu l'autre côté que comme ça. Alors j'ai fui, longtemps, sans lui, et avec d'autres bergers, plein d'autres tout le temps. Jamais plus je ne serai seul dans cette clairière, se disait le petit mouton. Et pourtant, à force de fuir son image, il finit de nouveau seul, dans cette clairière. Il s'est donc calmé, admettant que cette fuite n'était pas suffisante. Elle ne le sera d'ailleurs jamais, car fuir les souvenirs les fait revenir comme l'orage déchire le ciel, surtout lorsqu'ils sont tristes. Donc j'ai fui ma solitude, mes amis, mon appartement, mon travail, ma ville. Et me voilà, une coquille vide, au milieu d'autres coquilles plus ou moins vides. Envie, curiosité, créativité reviennent par à coups, mais rien n'allège cette chape de plomb comprimant mon front. Je ne fais que lentement glisser vers l'abîme infini de mes troubles. Et une fois au fond, ce qui fut long à atteindre, j'ai trouvé un nouveau souffle, mais je n'en ai pas profité et le retard s'est accumulé. Finalement, rien ne change. Je me retrouve dans cette ville, cet océan de choses à faire qui m'étouffe. Tous ces gens qui font,
Le mouton les regarde, se sent encore plus vide, honnête comme eux. Donc il s'écarte. Le cercle d'amis de ses souvenirs lui semble maintenant inaccessible, comme un fragment éloigné de la personne qu'il fut. Alors il se questionne. Qu'a-t-il fait de son temps seul lorsqu'il ne le subissait pas? Rien. Il n'a rien fait. Il ne fait rien par lui ou pour lui-même. Il n'est qu'un marteau, exécutant la volonté des autres. Encore une fuite? Oui, négligence. Je me suis entièrement négligé. Une fuite permanente. Mais ai-je déjà su créer quelque chose intégralement depuis les fondations? Il était toujours à alimenter un feu qu'on lui donnait, mais ce n'est pas lui qui posait la première bûche. C'est ici même, qu'il sent une dissonance entre ce que pense et ce que lui pense de lui-même. Ce malaise qu'il ressent, ce sentiment d'imposture qui inverse ses sens et change les qualités en défaillance. Alors comment peut-il créer ce qu'il n'a jamais su faire par lui-même? Peut-il avancer par lui-même? Ces questions le noient dans les mots et l'enchaînent à cette herbe si charnue, à cette clairière si parfaite, si suffisante. Coincé dans sa tête, une pensée le chatouille doucement. À force de cultiver l'inaction dans cette clairière, il la brûlera. Il aura passé un temps bien trop long de sa minuscule vie à stagner. Seulement, il se l'interdit, car ce serait une nouvelle fuite, l'ultime même. Alors il se laisse du temps. Il fera quelque chose pour se changer. Mais en fin de compte, il voudrait plutôt changer sans vraiment bouger.